بكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى كما ورد في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين، صعد النبي صلى الله عليه وسلم على الصفا، فجعل ينادي: يا بني فهر، يا بني عدي، لبطون قريش، حتى اجتمعوا. فجعل الرجل إذا لم يستطع أن يخرج أرسل رسولا لينظر ما قال محمد أو ما هو. فجاء أبو لهب وقريش، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرأيتكم لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقي؟ قالوا: نعم، ما جربنا عليك إلا صدقا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فقال أبو لهب: تبا لك سائر اليوم. فنزلت: تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. یہ دنیا اہل دنیا کو بسی معلوم ہوتی ہے۔ یہ دنیا اہل دنیا کو بسی معلوم ہوتی ہے، نظر والوں کو یہ اجڑی ہوئی معلوم ہوتی ہے۔ میں رونا اپنا روتا ہوں تو وہ ہنس ہنس کے سنتے ہیں۔ میں رونا اپنا روتا ہوں تو وہ ہنس ہنس کے سنتے ہیں، انہیں دل کی لگی ایک دل لگی معلوم ہوتی ہے۔ اگر ہمت کرے پھر کیا نہیں انسان کی بس میں، اگر ہمت کرے پھر کیا نہیں انسان کی بس میں، یہ ہے کم ہمتی جو بے بسی معلوم ہوتی ہے۔ Alhamdulillah, Allah cúkuriya. Ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore e fitnar zamanar mazé online or wasita loi TikTok platform or mazé ai dini hotá fúnibálla, hoibálla toufik diyé, añára bekkúne Allar hañsé cúkuriya adai gorí, bekkúne fori Alhamdulillah. Allar cúkuriya adai goillé Allah Rabbul Alamin maincór niyamotor mazé borkot de. Yián duniyar niyamot ókkolor bútore dhoóñr ekkán niyamot añára faiyí de, dini hamor mazé boi hotá hoi faron, fúni faron. E woktór mazé añárar bekkúnottún aró dhoóñr ducmon añáralla sok tulí sai táikke de, añárare keéngorí than diyóre yiántu loi zaibou. Añárar bekkúnor ducmon cóitan, cóitainne añáralla agorí sai táikke. Waswasa diyóre keéngorí yiántu than diyóre añárare loi zaiboi. Añárare keéngorí oinno oinno gana bazna, addabazi, thattabazi zeçé soler, éçe keéngorí loi zaibou. Yiánor target loiyóre añáralla cóitainne agorí boi táikke. Allah Rabbul Alamin Adam aláihis salatu wassalamore foida gorí baade, Allaye nizor ruh ture, Allaye de asé nizor ruh torfottún Adamor gar mazé uggúa fú diyé, فقعوا له ساجدين. Yar baade Adam sajdaye tazimir mustahik boinné. Allah Rabbul Alamin hukum diyé, hukum diyé de Adamore sajda goríballa. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. Tamam firishta ókkole ekku fúañti Allar order fúnibar fúañti fúañti sajdaye tazimi goijjé. إلا إبليس أبى. Iblis cóiye inkar gorí de félaiye, nogoríyum en hoiyé. Allah Rabbul Alamine formar, قال ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين. Allaye formar de, ó Iblis, keén óiye de tottú? Sójida keén goillí? Tokobburi goijjós de, náki tui nizoré nize dhoóñr thaijjós de? أستكبرت أم كنت من العالين. Tui nizoré nize dhoóñr bóli thaijjós de náki? قال خلقتني من نار وخلقته من طين. Iblis e Allaré hoiyé de ki, Allah, tui añáre de asé oin loiyóre foida goijjós, oin hoó de in uor mikká za de. Adamoré meçi loiyóre foida goijjós, meçi hoó de in nisor mikká za de, mui kiyólla ítare sójida gorim? Nauzubillah. Allah Rabbul Alamine Iblis ore hoiyé de, قال فاخرج منها فإنك رجيم, tui jonnotottú neilé zagói, tor uore laánot, tui de asé mardud, rajim tui. En hoiyére ar Iblis e de asé Allar hañsé ekkán foriyad goijjé de, Allah, añáre kiyamottán baki rak, zar zoriya more neelai dor. Añáre ekka kiyamottán de asé ítararé duka dibálla baki rak. قال أنظرني إلى يوم يبعثون, more ekka baki rak. Allah yián mainné. Yar baade Iblis e de asé Allah Rabbul Alaminor muúntu hokkán hotá hoiyé. Hotá hoiyé de eçé, endilla ekkán challenge diyé Allaré. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Ó Allah, tuáñr bonda ól, Adamor fuaindóre mui dendha hottú, bandha hottú, agottú, fisóttu dóka dibálla aiccúm, tuáñr cúkur goróiya bonda ókkol bicí olfo tákibo dé, bicí maincé tuáñr cúkur nogoríbo. ثم لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Ítara zettór mazé bálair ikká aibálla saibó, bálair fóñtor mazé aibálla saibó, dini hotábattára hoódde, waz mahfilor hotábattára hoódde, Kuran hádisor hotá hoódde, sirate mustaqimor mazé zettór mazé ítara aibálla saibó, ítararé de asé añí theçá rasta dehái diyum. Ítararé yiánttu neelai loi zaiyum boi, ítara ikká aitó nodiyum, añí ítarallá de asé agori óre boi tákiyum, ítararé de asé dákka mari yiánttu loi zaiyum boi. E target yián, cóitannar target ehón añárálla. Cóitanne añárar nofsor mazé endilla gorí kút marer ela. Hondilla kút marer de, ó bái neel, yiánttu neel. Dúro, ki fúnodde. En hoiyóre cóitanne añárálla target endilla gorí agori boi táke, añáráre keéngorí kút mariyóre yiántu loi zaiboi. Tóile añára cóitannar hotá no mani, Allar hotá manibálla kucíc gorí. Zetukkún fán program no fura, onora incáallah, mor boyan bicítto 40 minit, 45 minit óibo de. Onora de asé incáallah hotágun amolor niyote fúnibálla kucíc goríba, بتوفيق الله وعونه. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore hotágun fúniyóre amol goríbálla toufik nosib gorouk. Cóitanor waswasattún basi, nizor kolbore boyanor mazé házir gorí, hotá fúniyóre Allah Rabbul Alamin bekkúnore amol goríbálla toufik nosib gorouk. Allahumma amin. Onorar muúntu ze sura wa telawot goijjí, bekkúne zani añára. Cótor mazé 99% añára bekkúne ibá zani, تبت يدا أبي لهب. Ibá bekkúne zani de no ne ze? E sura ibár wajhe nuzulor babute uggwá hádis foijjí Bukári Córifor 4770 nombor hádis, 4770. E hádis ibá de asé, sura ibár wajhe nuzul. Yáni, ibá sura ibá kiyólla nazil óiye de, hon woktór mazé nazil óiye de, yíanor babute tafsir goijjé hádis ibár mazé. Suratul Masad hoilé hoó, Suratul Lahab hoilé hoó. Diniyan nam asé, añárar decór Kuranor mazé, háfizi Kuran zibá asé, ibár mazé de asé Suratul Lahab leká, Saudi Arobor Kuran zibá asé, ibár mazé Suratul Masad leká, diniyan nam asé. Lahab, Lahab kiyólla hoiyé de? E sura ibár mazé de asé, dui motta aiccé Lahab, تبت يدا أبي لهب, yar bade ahérittu 3 nombor ayator mazé, سيصلى نارا ذات لهب. Lahabor ikká saiyóre sura ibár nam raikké de Suratul Lahab hoiyóre. Yáto ba Suratul Masad, ahéri lofzó, sura ibár ahéri lofzó, في جيدها حبل من مسد, Masad hoiyóre nam raikké sura ibár. E sura ibár mazé fañssúa ayat. Foila cúrur tinnúa ayat Abu Lahabor babute. Allah Rabbul Alamin Abu Lahabe añárar nobilla boddua goijjé, e bodduar juab Suratul Lahab ibár mazé diyé. Abu Lahabe añárar nobiré dawotor elan gorí baade hondilla hondilla zulum askar goijjé de, endilla zulum sóijjo gorí baade yó, bordac gorí baade yó, Allar nobiye dawotor ham hon torika loiyóre goijjé de. Aijjar boyanor mazé sirif ín cíkiyum de. Kiyólla? Dawoti ham añára fottí zonor zimmadari, añárar Ekbal sáfe hoiyé. Fottí zonor zimmadari, uggwá musolman, musolman dabi goillé, íbar zimmadari yián de dawotor ham gorón, tobligor ham gorón. Hajjatul Wida, Allar nobir ahéri hoj. Eçé uggwá Allar nobi hútba diyé, maruf, mochúr hútba. E hútba ibár mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallam baazul alfazoré, baaz hotá ókkoloré dui motta, tin motta gorí gorí óre hoiyé. Ér bútore ekkán hotá Allar nobiye fusár goijjé de, "ألا هل بلغت؟" Ó mor sáhabaye keram ól, Hojjotul Widar mazé, Arafator moidanor mazé Allar nobiye hútba diyé de, boyan diyé de, waz nosihot goijjé de, ér bútore ekkán hotá yián fusár goijjé de, "ألا هل بلغت؟" Onoráre mui foóñsai diyóm né? Allaye Kuran nazil goijjé de, nazil hukum ahkam ín onorár hañsé foóñsai diyí né? Mor torfóttu Islamor zedún bidi bidan, hukum ahkam asé, bekkún onorár hañsé foóñsai diyí né? "ألا هل بلغت؟" Dendháikka motta hoiyé, bandháikka motta hoiyé, age motta hoiyé, fissá firiyóre motta hoiyé. Tin sair motta gorí óre hotá yián fusár goijjé. "ألا هل بلغت؟" Onorár hañsé foóñsai diyí né? Sáhabaye keram ókkole e lofzor juabor mazé tinnán juab diyé. Sairgán juab diyé. Sáhabaye keram ókkole hoódde, "قالوا بلى، يا رسول الله, ji bilkul, one foóñsai diyó." "بلغت الرسالة." Allar risalotor zimmadari ziyán asé yían one foóñsai diyó. "وأديت الأمانة." Amanotore adai goijjó. "ونصحت الأمة وكشفت الغمة." One ummotore bála nosihot goijjó. Ummot añdárir mazé aiccé de, ayyami jahiliyotor añdárir mazé ze ekkán accíl ummot, e ummotor añdári ziyán asé yíanore tuñí kúli diyó, foór gorí diyó, "كشفت الغمة", añdári de asé tuñí kúli diyó. Ek juab mazé sair juab, ek sualor mazé sair juab diyé sáhabaye keram ókkole. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itarar juab faiyóre, asmanor ikká oñl tulíyoré, cáhadotor oñl loiyóre hoiyé dé, "اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد." Tin motta hoiyé, "Ó Allah, tuñí gobá táikko, ó Allah, tuñí gobá táikko, ó Allah, tuñí gobá táikko." E lofzó yián Suratul Burujor 2 nombor ayator mazé aiccé. "وشاهد ومشهود", cáhid, Arfator din ze nobiye Allaré gobá raikké, "وشاهد ومشهود", kiyamotor dinor mazé amottá gobá dibo sáhabaye keram ókkole. Tóile "اللهم اشهد", ó Allah, tuñí gobá táikko, ó Allah, tuñí gobá táikko, ó Allah, tuñí gobá táikko, en hoiyóre tin motta asmanor ikká oñl tulíyoré Allaré gobá raikké. Itará maner, sáhabaye keram ókkole maner, añí foóñsai di der nan, itará gobá der, añí foóñsai di der nan. Ó Allah, tuñí yó gobá táikko, en hoiyóre Allar nobiye asmanor ikká saiyóre tin motta cáhadotor oñl loiyóre Allaré gobá raikké. Yar baade añárálla tamam ummot ókkollá ekkán zimmadari diyé, lofzó zibá adai goijjé íba óilde, "فليبلغ الشاهد الغائب." Yián mazé zará nai, Allar nobiye hoódde, yián mazé zará nai, onorár hañsé Islamor hotá foóñiccé, onorár zimmadari zarár hañsé no foóñse, ítararé foóñsai doón. "بلغوا عني ولو آية." Uggúa lofzó zano, ibáre de asé oinno zonor hañsé foóñsai doón. Yián mani tobligor zimmadari Allar nobiye fottí uggúa ummotor uore diyé. Tóile añára tobligor zimmadari bekkúne loiyí. Aijja de asé ze hotágun cíkiyum, iín de asé oinno zonor hañsé foóñsai dibolla kucíc goijjum. Allah Rabbul Alamin more só onora bekkúnore kobul gorouk. Allahumma amin. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nobuwotor age 40 bosór zindigi accíl. Rosul sallallahu alaihi wasallam 40 bosóijja óiye, gare Hérar mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor uore foóila wahi nazil óiye. Suratul Alaqor foóila fañs ayat. "اقرأ باسم ربك الذي خلق", yián turoti 5 nombor ayat foijjonto. E foóila nobuwotor wahi zettór mazé nazil óiye, Allar nobiye nobuwot faiyé 40 bosóijja zindigir mazé. Yián tuli loiyóre 43 bosór foijjonto, 3 bosór ba 3.5 bosór, 4 bosór, tinnúa sairgwá rewayat asé. Allar nobiye dawot diyé dé lukai lukaiyóre, cupai cupaiyóre. E luwaiya luwaiya, cupaiya cupaiya dawotor mazé foóila cúruttu zibá iman ainné íba óilde añárar ammajan Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anha. بدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم بالدعوة للإسلام سرا. Allar nobiye sirri dawot der. Zaráre Allar nobiye sine, Allar nobir dhákor dhákor manúic, korib korib manúic ól, Allar nobir bicí hoillar dhákor manúic ól ziín asé, iínoré buzáiye, foóila cúruttu iman ainné de íba óilde ammajan Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anha. فدعا آل بيته وأصدقائه ممن يعرفهم ويعرفونه. Allar nobiye manúic uínoré dawot diyé, ziínoré Allar nobiye hás sine, Allar nobiré hás bafe sine de manúic iínoré Allar nobiye dawot diyé. Yar baade Allar nobir dawotor mazé foóila cúruttu ammajan Khadijatul Kubra iman ainné. Yar baade ektelaf or sáñte rewayat ókkol fa za. Yar baade Zaid ibn Haritha, Allar nobir falok fua, ibáye iman ainné. Yar baade Ali ibn Abi Talib, Allar nobir sasato bái, ibáye iman ainné. Yar baade Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu iman ainné. ثم نشط أبو بكر في الدعوة إلى الإسلام وكان رجلا محبوبا صاحب خلق وإحسان. Yar baade Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu Allar nobir hukum loiyóre Abu Bakr Siddiqe dawot diya cúru goijjé. Abu Bakr Siddiq bicí bála manúic accíl, bála akhlaq wala, ehsan wala manúic accíl. فدعا من يثق به سرا. Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu yó luwai luwaiyóre, zar uore biccác asé, siqa asé, íbaré dawot diyé. Abu Bakr Siddiqor dawot loiyóre, foóila cúruttu Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu ye dawot kobul goijjé. Yar baade Zubair ibn al-Awam, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubaidullah radiyallahu anhum ajma'in, ancto zon ne no zon sahabaye iman ainné Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhur wasita loiyóre. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luwai luwai dawot dito, Darul Arqam hoiyóre ekkán zaga accíl, yar mazé zaiyóre mocuwara goittó, sahabaye keram ziíne noiya noiya iman ainné, sabiqun al awwalun buli hoó iínoré, foóila iman ainné de ítara. Toi itará luwai luwai dawot der, dawot dite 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 dite, luwai luwai dawot donor mazé hodún sáhabaye keram ókkole iman ainné. Yar baade 3 bosór ba 3.5 bosór ba 4 bosór sirri dawotor mamela furaiyé. Allah Rabbul Alamine hukum diyé, yá jehri dawot do, yani kúla hala gorí, zuban kúliyóre tamam manúic ókkolore tuñí dawot do. Allah Rabbul Alamin Suratus Shuarar 214 nombor ayat nazil goijjé. Suratus Shuarar 214 nombor ayat, "وأنذر عشيرتك الأقربين." Ó nobi, tuñí yá kúla hala goríyore, tuñí de asé tuáñr Kuraic, tuáñr kobilar dhákor manúic ziín asé, iín bekkúnore kúliyore dawot do. Ítarare de asé Allar azabottún dhor lago. "أنذر عشيرتك الأقربين", tuáñr egana guccír korib manúic ziín asé, iínore yá kúliyore dawot do, luwai luwai dawot dibar thaim furaiyé. Buhári Córifor rewayat, 4770 nombor hádis. Abdullah ibne Abbas rodiyallahu taala anhu ye rewayat gorér, "لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين." Zettót mazé ayat ibá nazil óiye Suratus Shuarar, jehri dawot dibálla. صعد النبي صلى الله عليه وسلم على الصفا. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam Sofa faáror uore tíyaiyé. Allar nobiye Sofa faáror uore tíyaiyé. فجعل ينادي: يا بني فهر ويا بني عدي، لبطون قريش. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dhak der, "Ó Bonu Fihr, ó Bonu Adi, Kuraicor bútoror ziín cíñor ókkol faitté, Kuraicor kobilar nam dóri dóriyore itarare dhak der, Bonu Fihr hoiyóre dhak maijjé, Bonu Adi hoiyóre dhak maijjé, Kuraic kobilar endilla aham aham nam ókkol, kobilar nam ókkol dóri dóriyore Allar nobiye dhak der, 'Ó Bonu Fihr, ó Bonu Adi, ó Kuraic, tuáñra ekka aiyó.'" En hoiyóre Allar nobiye dhak diya cúru goijjé. حتى اجتمعوا, bekkún de asé Sofa faáror nise zoma óiye, Allar nobi Sofa faáror uore. فجعل الرجل إذا لم يستطع أن يخرج أرسل رسولا لينظر ما قال محمد أو ما هو. Yar baade manúic ókkol aiccé, zará aái no fare, ham hozzor zoriya, biyuzir zoriya, endilla wagaira wagaira mocguliyator zoriya zará aái no fare, ítara ar zonore foóñsaiye, "Sósai, Muhámmode dhak dedde kiyólla, ki hoódde? Muhámmodore kiyólla dhak dedde, yían ekká zaiyóre fussó goi." En hoiyóre oinno manúic foóñsaiye zará aái no fare. Yar baade, فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, "أرأيتكم لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقي؟" Ó Kuraicbáci ól, manúic ól, Bonu Fihr, Bonu Adi, tuáñrare zodi mui ennán hoómot dóiliya, e Sofa faáror nise eçá hottú, tuáñra eçá hottú, mazé aññí uore faáror uore tíyaiyí, tuáñrare zodi yían hoóidde óile, eçá hottú uggúa hodún ducmon ókkol, ducmonor uggúa lockor, tuáñrare hótom goríbolla, tuáñrare de asé nisfo nabud goríbolla ítara toiyar óiye, أكنتم مصدقي؟ Tuáñrare zodi hotá yían hoóidde óile, tuáñra faáror uore tíyaiyóre. فقال أبو لهب, Abu Lahabe dhak mariyóre hoódde, "تبا لك سائر اليوم، ألهذا جمعتنا؟" Ó Muhámmod, tuáñr tamam zindigi borbad ók, tamam din, yáni tuáñr zindigi borbad ók. E hotá yían hoibálla, faltu hotá yían hoibálla tuñí añáráre zoma goijjó dé, ألهذا جمعتنا؟ Tuñí añáráre e hotá yían hoibálla zoma goijjó dé? En hoiyóre Abu Lahab báiye de asé Allar nobire boddua diyé, "تبا لك سائر اليوم", tuáñr tamam din, tuáñr zindigi ziyán asé yían borbad ói zouk goi. Allattú bordac no óiyo. Allaye fúañti fúañti Kuranor ayat nazil goijjé, "تبت يدا أبي لهب وتب". Abu Lahabbar dunú át borbad ói zouk goi, ítiyo borbad ói zouk goi. En hoiyóre Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore Kuranor ayat nazil óiye. Abu Lahab, Allar nobir sasa, Allar nobir dada Abdul Muttalibor doccúa fua accíl. Doccúa fuar bútore duwá Allar nobir sasa duizon, ze duizone Allar nobir uore iman ainné, Allar nobir fúañti jihador mazé córik óiye, ahírittú imanor sáñte moot óiye. Hamza rodiyallahu taala anhu, Abbas rodiyallahu taala anhu, itará dunúzon Allar nobir sasa. Itará iman wala. Ar uggwá Allar nobir sasa accíl, zar nam Abu Taleb. Abu Taleb Allar nobiré bicí modot goijjé, bicí help goijjé, bicí musaada goijjé Allar nobiré. Lekin iman loiyóre mori no fare. Allar nobir sasa ókkolor bútore sasar nam óilde Abu Lahab. Abu Lahab báite de asé Allar nobiré endilla muhábbot goittó de, endilla muhábbot goittó de. Hádisor mazé aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyair mazé aiyónor baade, yáni foida ónor baade, zettór mazé Abu Taleb bar hañsé hóbor loiyóre zaiyé, uggwá Abu Talebor, Abu Lahabor de asé uggwá bañdi, goróni hoilé hoó, e goróni ibá de asé Suwaiba hoiyóre nam. Suwaiba ibá zettór mazé Abu Lahabor hañsé hóbor loiyóre zaiyé, "Folana Abdullar fua, tuáñr báiyor Abdullar fua foida óiye, ibár nam de asé Muhámmod raikké, Muhámmod foida óiye." En hoiyóre zettór mazé Suwaiba hoiyóre hóbor loiyóre zai, Suwaiba hoóde bañdi ibáye hóbor loiyóre zaiyé, Abu Lahab báiye de asé Suwaibare ekkuare kúciye azad gorí de félai. Bukári Córifor rewayotor mazé aiccé. Urwa ibni Mas'ud rahmatullahi alaihi ibáye formadde, "Suwaibatu a'taqaha Abu Lahabin." Suwaiba bañdi uba zibáre de asé Abu Lahabe Muhámmodor foidaici hóbor fúniyóre ekkuare azad gorí de félai. Ekkuare kúciye, Muhámmod foida óiye de yíanor kúciye Suwaibare Abu Lahab báiye azad gorí de félai, "Tui azad ói zagói." Endilla kúci óiye de Muhámmodor foidaicir hóbor fúniyóre. Allar nobiré dawotor age, nobuwotor age Abu Lahab báiye bicí ador goittó, bicí fosón goittó. Endilla fosón goittó de, Abu Lahabor duwá fua accíl, Utba edde Utaiba. Allar nobir sasa Abu Lahabor duwá fua accíl, Utba edde Utaiba duwá fua accíl. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zíaindor bútore duwá zí accíl de Ruqaiya edde Umme Kulsum. Ruqaiya edde Umme Kulsumore Abu Lahab báiye nizor fuaindor bou banaiye. Yáni Utba edde Utaibar biya Ruqaiya rodiyallahu taala anha, Umme Kulsum rodiyallahu taala anha loiyóre biya cádi goijjé. Biya cádi goríyore nizor rictadarire, nizor muhábbotore aró zahér goijjé Allar nobir loiyóre. Allar nobire endilla fosón goittó, Allar nobir loiyóre biya dola goijjé. Añárar hotár mazé biya dola hoóde, biya dola goijjé Utba edde Utaibar loiyóre, añárar nobir zí Ruqaiya rodiyallahu taala anha, Umme Kulsum rodiyallahu taala anha, itará dini zonore de asé Utba edde Utaibar loiyóre biya gorá bái. Endilla ador goittó Allar nobire. Toi zar nosífor mazé hédayot nái, ítar nosífor mazé, Abu Lahab bar nosífor mazé hédayot no accíl. Ducmoni yián tuloti cúru, ziyán tuloti de asé Allar nobiye dawotor ham zahiri bafe kula kula bafe Allah Rabbul Alaminor hukum mozin zahér goijjé, Allah Rabbul Alamine hukum diye, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Allar nobiye Sofa faáror uore tíyaiyóre zettór mazé dawot diya cúru goijjé, cúrur fúañti fúañti Allar nobir uore bodduwa diye, Abu Lahab báiye, "Tabban laka sa'iral yawm" hoiyóre, Allah Rabbul Alamine tabban lofzo zendilla Abu Lahab báiye zuwab diye, bodduwa diye, Allah yáttu aró dhabol zuwab diye, tabban hoiyóre. Tabban mani borbadi. Tabab lofzottu aiccé de tabban ibá. Mushtaqqum min tabab. Wa ma kaidu Fir'auna illa fi tabab. Kuranor mazé aiccé, Firaunnar zedún cal colon asé, ítar de asé zedún salaki asé, ín beggún borbadi. Tóile Allar nobire Abu Lahab báiye borbadir duwa diye, Allah Rabbul Alamine borbadir duwar zuwab diye, "Tabbat yada Abi Lahab" en hoiyóre. Te Abu Lahab Allar nobi loiyóre ducmoni cúru goijjé. Foila ducmoni ziyán, yían óilde bodduwa diye Allar nobir uore. Dusára ducmoni. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettór mazé nobuwotor dawa goijjé, dawa goríbar fúañti fúañti Abu Lahab báiye nizor fuaindóre hukum diye de, Ruqaiya edde Ummu Kulsumore telak do. Nizor fuain Utba edde Utaibare hukum diye de, Ruqaiya edde Umme Kulsumore telak de, ítara añár górot táki no faribó. Nauzubillah. Te nizor fuainde bafor hotá maniyóre, Allar nobi dui zíyore de asé telak diya báiye, yiántu Allar nobiye bicí ferecan óiye, bicí ocánti óiye, hái, mor duwá zíyore de asé telak diya báiye. Yárbaade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggwá fua accíl Abdullah, Taher buli hoó, ibar kunniya. Rosul sallallahu alaihi wasallamor ducmoni endilla gorí cúru goijjé de Abu Lahab báiye, Rosulor fua Abdullah rodiyallahu taala anhur zettót mazé entekal óiye, Allar nobir morotfuain ar nái. Ahíri fua Abdullah rodiyallahu taala anhu entekal. Abu Lahab báiye de asé maincór hañsé bodnami cúru goijjé, Allar nobi les haça hoiyóre, abtar, abtar hoiyóre, les haça hoiyóre bodnami cúru goijjé. Ibar honó bongcó no tákibo, morotfuain nái, beggún maiyafuain, sarigwá maiyafua. Allar nobittú, Muhammadottú honó maiyafuain nái. Huwal abtar, Allar nobi abtar hoiyóre de asé, Abu Lahab báiye bodnami cúru goijjé. Allah Rabbul Alamin Suratul Kausar nazil goijjé. Inna shani'aka huwal abtar. Ó nobi, tuáñr cán bicí bulond, tuáñr cán bicí usol, tuáñr cán bicí de asé uñca, tuáñr nam de asé kiyamot foijjonto baki tákibo. Huwal abtar, ze Abu Lahab báiye tuáñre abtar buli hoór, les haça buli hoór, bongcó haça buli hoór, femili haça buli hoór, ítar nam nicána loiya duniyair mazé honikka no tákibo. Ítare yad goróya duniyair mazé honikka no tákibo. Huwal abtar, íte abtar de, íte les haça de. Allah yián juab diye, Allar nobir dilor mazé ekka ekka cánti goillé. Yárbaade duniyair zedún zulum goron accíl, Allar nobiye zeikka zeikka dawot dibolla zaito, Abu Lahab báiye fisali dóitto. Abu Lahab báiye de asé, Allar nobiye dawot dile mottor, manúic ókkol Allar nobir ikká aito saile mottor, Abu Lahab báiye de asé Allar nobir uore zulum goitto, fattór maitto, meçi maitto. Endilla zulum goijjé, lekin añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame dawotor hamoré eri no de. E dawotor ham yián añáraró zimmadari. Allar nobi hondilla hondilla zulum ókkol bordac goijjé de. Hadisor mazé aiccé, Musnad Ahmador rewayot, 16720 nombor hadis, 16720. Banu Malik ibni Kinana rodiyallahu taala anhu íbaye formadde, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بسوق ذي الحجاج. Zulhijaj hoiyóre ekkán bazar accíl Allar nobir zomanar mazé Mokka Córifot. Zulhijaj hoiyóre. Sahabiye formadde, añí nobiré Zulhijaj hoódde bazar yíanor mazé dekkí. يتخللها يقول. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame manúic ókkolore zoma goríyore yián hoódde, يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Ó manúic ókkol, tuáñra la ilaha illallah hoó, Lat Uzzator ebadotore eri do. La ilaha illallah hoó, Allah bade honó mabud nái yián hoó. تفلحوا, tuáñra kamiyab óiba de, tuáñrare de asé Allaye kamiyab goríbo de, tuáñra kamiyab ónor rasta ennán, tuáñra Lat Uzzator ebadot eri diyóre, قولوا لا إله إلا الله, Allah bade honó mabud nái yián tuáñra ekrar goró. تفلحوا, tuáñra kamiyab óiba. قال وأبو جهل عليه التراب أو عليه الحجر. Abu Jahale zettót mazé Zulhijaj bazar mazé Allar nobiye dawot der, Abu Lahab báiye Allar nobir fisóttu zaiyóre Allar nobir uore meçi maijjé, yátoba fattór maijjé, diniyan asé hadisor mazé. Allar nobiré fattór maijjé, fisóttu zaiyóre Allar nobiré fattór maijjé, Allar nobi lohú lahan ói giyói. Yárbaade manúic ókkolore hoódde, يا أيها الناس لا يغرنكم هذا عن دينكم فإنما يريد لتتركوا آلهتكم. Zettót mazé Allar nobiye duk faiyé, hoctho faiyé, yiántu neillé, Abu Lahab báiyor hoctho loiyóre, Abu Jahillar hoctho loiyóre, yiántu neili diyé. Toi Abu Lahab báiye manúic ókkolore hoódde, ó manúic ókkol, manúic íbar dúkar mazé no foijjó. Manúic íbar foribar mazé, íbar dúkar mazé no foijjó. Íbaye de asé tuáñrar dinottú dur goríbo de tuáñrare, íbar dinottú alok goríbo de tuáñrare. Manúic íbar dúkar mazé tuáñra no foijjó. Tóile zulum hom goijjé né beci goijjé ze? Lekin Allar nobiye dawotor ham eri no de. Zeto zulum goijjé, yáttun aró de asé beci Allar nobiye dawotor ham goijjé. Dawotor ham mani manúic ókkolore din foóñsaiye, manúic ókkolore de asé din Islam foóñsaiye, Allar hukum ahkam foóñsaiye. Ó foila cúruttu añí hoilam de, Allar nobiye Hojjotul Wida mazé añárar ekkán zimmadari diye, yián ki? Dawotor ham foóñsam. Uggwá bái, hórafi hamor mazé asé, íbare buzón. Uggwá bái, beci burai gorér, íbare de asé zaiyóre hoón, ó bái, yián no goijjó. Ó bái, yiánor mazé Allaye azab dibo, ó bái, yiánor mazé Allaye de asé dóribo tuáñre. de, yián no goijjó, yián de asé eri do, yián de asé kinare goró. E dawotor zimmadari añáráre yián diyé. Allar nobiye hodún hodún duk faiyé, duk fonor bawujud yó Allar nobir foran zaibolla sail, foran zaibo de endilla endilla zulum askar ókkol goijjé, kafer ókkole, Abu Lahab faiyé, Abu Jahale, endilla duk fonor bawujud yó Allar nobiye dawotor ham eri no de, manúic ókkolore buzáiye, ó báiyain ól, ó manúic ól, Allar ebadot goró, yián hoó tuáñra, Allah bade honikka hábo ya nái, Allah bade honikka lobo ya nái, Allaye dóribo, burai ham goródde óile. La ilaha illallah, Allah bade honó mabud nái, tuáñra Allar ebadot goró, Allar gulami goró. Cóitannar fotor mazé no soilló, cóitannar rastar mazé no dóijjo tuáñra. Tuáñra Allar ebadot goró, Allar nobir etaat goró. Yián Allar nobiye dawot diyé. Zulum hom no goré Allar nobir uore. Behód zulum goijjé, behisab zulum goijjé Allar nobir uore. Hadisor mazé aiccé de, Bukhari Corifor rewayot, 240 nombor hadis. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ye rewayot gorér, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي عند البيت. Eddin Allar nobi sallallahu alaihi wasallam Baitullah Corifor hañsé zaiyóre namaz forer. وأبو جهل وأصحاب له جلوس. Namaz foredde thaimor mazé dhákottú Abu Jahilla, Abu Jahillar fuañijja ól, Abu Jahillar manoiya ól, Abu Jahillar matahate zedún manúic asé bekkún boiçá. Kaba Corifor hañsé Allar nobiye namaz forer, dhákottú Abu Jahilla ókkol, Abu Jahillar sáñti ókkol, dhákottú boiçá Abu Jahillar fuañti. إذ قال بعضهم لبعض أيكم يجيء بسلى جزور بني فلان. Abu Jahillaye ezzone ar ezzonoré hoódde, tuáñrar bútore honikka asó né? Folana kobilattú folanar hañsé zaiyóre, uñçór zula aniyóre, Allar nobiye zettót mazé, فيضع على ظهر محمد إذا سجد. Allar nobiye namaz foribar cómot mazé sójida zadde óile, uñçór zula uá Allar nobir fiçór mazé doiya, tuáñrar bútore honikka asó né? Toh, hotá yián hoói baade, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore uñçór zula aní dibolla uggúa kafer toiyar óiye, Uqba ibni Abi Muayt, Uqba ibni Abi Muayt hoiyóre uggúa laánoti kafer, íte de asé toiyar óiye. Zaiyé, zai baade uñçór zula ainné. فنظر, íte saiyé, entezar goijjé Allar nobi sójidat zaibolla. Rosul sallallahu alaihi wasallam zettót mazé sójidat zaiyé, وضعه على ظهره بين كتفيه. Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor fiçóttu aiyóre, e uñçór zula uá Allar nobir fiçót fiç saiyóre diyé. Uqba ibni Abi Muayt, íte de asé Allar nobir fiçór mazé zula diyé, Allar nobi zettót mazé sójidar mazé foijjé. Bordac gorí fariyum né ze añára? Uñçór zula hottór tuáñra no dekó, Saudi Arab mazé zará asé ítara dekíle deikké. Eto boro zula, uñçór zula, Allar nobir fiçór uore diyé, Allar nobir sójidar mazé. Yar baade, وأنا أنظر لا أغير شيئا لو كان لي منعة. Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu formadde, mui ekká cóñço mikká ma accílam, mottú pawar no accíl, cókti no accíl, zaiyóre de asé loibálla, uñçór zula uá kinari goríbálla, mottú de asé takot no accíl. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore uñçór zula rakí baade, فجعلوا يضحكون, ítara háñca-háñci gorér. Só, só, Muhammador fiçór mazé zula en hoiyóre, ítara háñca-háñci gorér, laánoti ókkole, kafer ókkole, Makkar Kuraicor kafer ókkole, ítara háñca-háñci gorér. Uqba ibni Abi Muayt de asé Allar nobir fiçór uore zula diyé, Allar nobir sójidar mazé uçí no farér, Allar nobi de asé ساجدا لا يرفع رأسه, Allar nobi nizor matáre tulí no farér, Allar nobir sójidar mazé. Yar baade, حتى جاءته فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها. Wokto uggúa endilla aiccé de, Allar nobir zí Fátimatu Zahra radiyallahu ta'ala anha ye jiníc ennán deikké, dekí baade, فطرحت عن ظهره, Allar nobir fiçóttu de asé, uñçór zula uá ek kinare goijjé. E Allar nobiye sirif dawot yián diyé de, قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dawot yián zonor zoriya, Makkar kafer ókkol Allar nobir endilla fisali foijjé de, endilla fisali foijjé de. Namaz foredde, namaz foredde thaimor mazé fiçóttu zula aniyóre diyé. E zulum iín honor bawujud yó Allar nobiye ummotor fikir, fikir, kalimar fikir, dawotor fikir, tabligor fikir eri no de, bolke yáttun aró barái diyé de. Yar baade Allar nobiye Kuraicolla Allar hañsé cíkuwa goijjé, háñttua dhoóñr dhoóñr kafer ókkolla Allar nobiye de asé cíkuwa goijjé, ثم سمى اللهم عليك بأبي جهل وعليك بعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة والوليد بن عتبة وأمية بن خلف وعقبة بن أبي معيط وعد السابع. Allar nobiye de asé Kuraicor nam dóriyoré Allar hañsé cíkuwa goijjé, yar baade háñttua dhoóñr dhoóñr kafer ókkolor nam dóriyoré Allar nobiye cíkuwa goijjé. E zulum iín bordac goijjé de, e zulum iín, hoctho iín bordac goijjé de sirif kiyólla? Añára foijjonto imanor doulot foóñsibálla. Ummotor kiyamot aiyé foijjonto zedún ummot aibó, ummotor hañsé imanor doulot foóñsibálla Allar nobiye e zulum iín bordac goijjé de. Aitta uitta zulum no goré, aitta uitta zulum no goré. E zulum iín bordac goijjé de sirif kiyólla? Tamam ummote dawotor ham faibálla, tamam ummotor hañsé Islamor dawot foóñsibálla. E dawotor zimmadari onoré de moré Allar nobiye ahírttu duniyaittú zaibar agottú agottú añárar de onoré diyé. Iín gorír né ze añára? كنتم خير أمة, añáráre behétor ummot banaiyé. Kiyólla? Dawotor ham goríbálla. أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Manúic ókkolore burai hamottú rukíbálla, manúic ókkolore bárai hamor hókum dibálla Allaye añáráre yián diyé de. Lekin añárar bútottu iín uçí giyói. Añára sáñti hoçé boni de, zeçé burai ham soler. Tuñí bála ummot né? Tuñí nobi sallallahu alaihi wasallamor ummot né? Tuáñre bála ummot hoiyé de Kurane pakor mazé hon amolor wasita loiyóre, dawotor hamor wasita loiyóre tuáñre de asé bála ummot hoiyé de, more bála ummot hoiyé de. Aijja ham yián bad diyóre, gana baznar mazé zodi añára amol gorí de óile, burai hamor mazé amol gorí de óile, añára de bála ummot no óibo ni? Ze nobiye mui edde onolla Abu Lahab faiyé de asé Allar nobir théngottú rokto zoraiyé, gaar mazé rokto, fattór mariyóre de asé Allar nobir théng bái rokto foijjé. Ze Abu Lahab faiyé Allar nobir dui zíyore de asé talak diya báiye nizor fuaindór. Ze nobiye Kaaba Corifor muúntu nomás foredde thaimor mazé nizor fiçór uore de asé uñçór zula loiyé. Edún duk goijjé de tamam ummotor hañsé de asé dawotor ham foóñsibálla, e dawotor ham iín añára hon bad di félai. Hadisor mazé aiccé de, Uqba ibni Abi Muait, e laanati ite de asé, Bukhari Corifor rewayetor mazé aiccé de 4815 nombor hadis, 4815. Urwa ibni Zubair rahmatullahi alaihi íbaye fusár gorédde, قلت لعبد الله بن عمرو بن العاص: أخبرني بأشد ما صنع المشركون برسول الله صلى الله عليه وسلم. Abdullah ibni Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhure sual gorédde, "Ó Abdullah, more ekkán endilla amolor, endilla hamor babote hoó na, endilla zulumor babote hóbor do na, ze zulum muchrikine, mucrikin ókkole, kafer ókkole Allar nobir uore goijjé, endilla ekkán zulumor babote more ekká hoó na." قال, Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu ye formar, بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم بفناء الكعبة. Eddinna Rosul sallallahu alaihi wasallam ódde Kaaba Corifor seenor mazé nomás forer. إذ أقبل عقبة بن أبي معيط فأخذ بمنكب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ódde óite ze Allar nobir fiçór mazé zula diyé, e zalem íte Uqba ibn Abi Muait, Uqba zalem íte de asé, eddinna Allar nobiye nomás foredde thaimor mazé Allar nobir fisóttu ai hañdá sai dóijje. ولوى ثوبه في عنقه. Allar nobir saddor ziyán asé yían Allar nobir gola sai baindé, gola sai beráiye. فخنقه به خنقا شديدا. Yar baade zure sure Allar nobire fáñci dibolla tham maijjé, gola sai berái baade. Abdullah ibn Amr ibn al-As e formadde, Allar nobir gola sai, Uqba ibn Abi Muait aiyóre, saddorgán gola sai berái baade endilla zure sure tham maijjé, tham mariyóre Allar nobi mori zaibo illa, endilla zulum goijjé de, nomás foredde woktor mazé. فأقبل أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه فأخذ بمنكبه ودفعه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yar baade Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu aiyóre foóñiccé goi. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu aiyóre ítare dhákka maijjé, hañdá sai dhákka mari baade Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu dure gorí diyé. وقال: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. Tuáñra sirif uggwá maincóre yiánolla zulum goródde, yiánolla kotol goríbolla soódde, zibáye sirif Allar ikká dawot der. Tuáñra ede Allaré Allah mano, abar ta debir gulam, Uzzar gulami, Uzzar ebadot, Lator ebadot, kiyólla goródde? Uggwá maincé tuáñre sirif yián ebadot dedde, لا إله إلا الله, Allah bade honíkkar ebadot gorónor layek nái. Allar ebadot goró, sirif yián no. وقد جاءكم بالبينات من ربكم, tuáñrar Robor ekkán de asé dolil ó ainné íbaye, dolil ó asé, Kuranor ayat ókkolor dolil der íbaye, dolil ó ainné, dolil aní baade sirif لا إله إلا الله dawot dedde, yiánolla tuáñra uggwá maincóre kotol goríbolla soódde. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu Allar nobire yiántu de asé kinare goijjé. Tóile Allar nobiye yián mazé zulum bordac goijjé, moribólla sail, golar fáñci diyé dé Allar nobire, Ukba ibne Abi Muait, laánati te, Allar nobire fáñci diyé dé, Allar nobiye fáñci ódda bordac goijjé, e zulum iín bordac goríyore dawotor ham jari raikké, e dawotor zimmadari more donore diyé, iín añára gorír né ze? Añárar bútore dawotor ham yián asé né? Nái fán Allah. Añárattu de iín uçí giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallame dawot diyé. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ye ze hotágan hoiyé, أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. Uggwá de asé serial asé, serial drama hoó de né, onora 20 minitta, 40 minitta, step by step serial. Kotórottú uggwá serial nelaiyé, Umar series, Silsilatu Umar bin Khattab rodiyallahu taala anhu. Ibár mazé alfaz yián bicí cúndor gorí wazi goijjé, 2-3 bosór age sailam de mui. Umar bin Khattab rodiyallahu taala anhur uggwá serial asé, kotórottú cáippe de, Arabir mazé, otóba Inglicor mazé asé, Urdur mazé asé né nái hoi no fari. Arabir mazé asé bicí cúndor gorí ore. Te yiánor mazé bicí waze gorí deháiye, Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu yián formaiyé de, أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. Zará onora film tilim soónor adot asó, zaráttu de asé onoráttu serial soónor adot asó, drama soónor adot asé, onora iín saiyó, iínor mazé tuáñrar iman boçíbo de. Umar bin Khattab rodiyallahu taala anhur, Silsilatu Umar bin Khattab rodiyallahu taala anhu. Te Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu formaiyé de, tuáñra uggwá maincóre sirif yiánolla kotol goródde, zibáye sirif لا إله إلا الله r dawot der. Te Allar nobiye kotolor ódda bordac goijjé, fáñci hoónor ódda bordac goijjé, sirif kiyólla? Ummotor hañsé dawote tabligor amor yián foóñsibólla, hedayote sirate mustakimor rastar théila ziyán asé yián foóñsibólla, manúic ókkole hedayotor rasta dóribolla bordac goijjé de, manúic ókkole de asé iman loiyóre duniyaittú zaibolla, Allar nobiye jinis iín, duk iín bordac goijjé de. Toi Abu Laháibba de asé Allar nobir fisali foijjé, ducmon ókkolore fisali lagai diyé, zendilla Allar nobiye dawot dibolla neele, Abu Laháibba de asé fisali foijjé. Siratul Ibn Ishakor mazé aiccé de, hójor mousum aiccé eddin na. Hójor mousum, hójor mousum ókkolor mazé baár decóttu manúic ókkol Mokka Córifor mazé aiyé, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam ottu ekkán mouka neille, aññí de asé kemp kempor mazé zaiyóre manúic ókkolore de asé dawot diyum, Islamor dawot diyum, añár nobuwotor zahér goijjum, Allar nobittú ekkán mouka mille. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hójor mousumor mazé neille, neile baade dawot der, يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Ó manúic ókkol, tuáñra Allar ebadot goró, Allah baade honó mabud nái, tuáñra yián hoó sirif, oinno Lat Uzzat Manat iínore de asé, but fúzare bad do, Allar ekzonor ebadot goró. En hoiyóre zettór mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dawot der, وأبو لهب وراءه يقول, Abu Laháibba Allar nobir fisali laiggé. Fisali lagiyóre manúic ókkolore hoódde, لا تطيعوه فإنه صابئ كاذب. Tuáñra Allar nobir etaat no goijjó, ibá de asé dórmo eri doiya, dórmo eri doiya mani Lat Uzzat Manat iínore no maner. Ite de asé misá, en hoi hoiyóre de asé Abu Laháibbe Allar nobire de asé, Allar nobir fisali foriyóre, Allar nobire misá hoitó, dawot donor honó ekkán rasta no dito, Allar nobiye ziyán mazé za, yían mazé zaiyóre, Allar nobir uore zulum goittó, Allar nobir uore de asé, manúic ókkolólla endilla toiyari goittó de manúic ókkolóre, Allar nobir uore bura bura hotá hoitó, Allar nobire zulum goríbolla manúic ókkol toiyari goittó. E Abu Laháibba, Rosul sallallahu alaihi wasallamor foila dawotor babote Allaye sura ibár mazé, Suratul Lahabor mazé, ar to Suratul Masador mazé bodduar juab diyé, تبت يدا أبي لهب وتب. Allar nobilla boddua goijjé, tuáñr tamam zindigi borbad ók. Allaye juab diyé dé, Allar nobir zindigi borbad noóibo, añár Muhámmador zindigi borbad noóibo, bolke tor át borbad ók, tuiyó borbad ó. ما أغنى عنه ماله وما كسب. Abu Laháibbár mal sombotti, Abu Laháibbár nosóle fuzzí aindé, morottu aindé, Abu Laháibbáre honó ekkán fáida foóñsai nofaré. Abu Lahábottún de asé bicí mal sombotti accíl. E tokobburir zoriya, fohóror zoriya, Allar nobir ducmonir zoriya, itar uore Allaró gozob aiccé. Abu Laháibbár fuzzí aindé, Abu Laháibbár mal sombottiye Abu Lahábore honó ekkán fáida foóñsai nofaré. Gozuwaye Bodor, Bodor zuddór, Bodor zuddór mazé musolman ókkol kamiyab óiye, kafer ókkol de asé hóri giyói, kafer ókkol nakam óiye. E Bodor zuddór baade ancto dinor din Abu Laháibbáttu biyaram laiggé. Allaye ki hoiyé dé? ما أغنى عنه ماله وما كسب. Abu Laháibbár mal sombottiye, Abu Laháibbár fuzzí aindé, Abu Laháibbáre honó ekkán fáida di nofaré. Keén fáida di nofaré dé? Ite dhoóñr amir accíl, tuangor accíl, itattú de asé fuzzí ain accíl, morottu ain accíl, e zobanar mazé morottu ain tákon mani dhoóñr ekkán fikir, dhoóñr ekkán de asé fohóror hotá, tokobburir hotá. Ite tokobburi goittó, añáttu mal sombotti asé, añáttu de asé don doulot asé, añáttu fuzzí ain asé, ite fohór goittó Abu Laháibbe. Te Allaye formadde, ما أغنى عنه ماله وما كسب. Itar fuzzí aindé, itar mal sombottiye, itar de asé honó ekkán fáida foóñsai nofaré. Keén fáida foóñsai nofaré dé? Gozuwaye Bodoror ancto din baade itattú de asé golar mazé ekkán vairas biyaram laiggé, fura fuitté. E zobanar mazé golar mazé vairas biyaram forilé, golar mazé zodi fura fuitté dé óile, zendilla añára koronar thaimor mazé korona wala maincór dháke nozaito, honó manúic de asé dháke nozaito e zobanar mazé. Toi Abu Laháibbáttu zettór mazé golar mazé endilla fura fuitté Gozuwaye Bodoror ancto din baade nizor fuzzí ain ziín asé ín itar dháke ar noza. E fura ibá loiyóre Abu Laháibba mori giyói. Mori zai baade yó itare dofon goríbolla Utba edde Utaiba Abu Laháibbár fuainde manúic keraya gorí tin din baade faáror uottú félai, uggúa gañra gorí faáror uottú félaiyóre itare de asé gañrai diyé. Te Allaye ziyán hoiyé, ما أغنى عنه ماله وما كسب, Abu Laháibbáre itar sombottiye, itar fuzzí ainde honó ekkán fáida di nofaré. Tóile añára yó zodi nizor fuzzí aindóre dinolla tortib didde óile, dinolla torbiyot didde óile, añáralla fáida óibo. Abu Laháibbár dóil añára zodi mal sombottir loi fohór gorí, bedini hamor mazé bewajá hóssa goridde óile, añárar mal sombotti añárar honódin hamot nuaibó, añárar fuzzí ain añárar honódin hamot nuaibó. Muslim Córifor hádisor mazé aiccé, إذا مات الإنسان, 1631 nombor hádis, 1631. Allar nobiye formadde, إذا مات الإنسان, zettór mazé manúic mori zagói, انقطع عمله إلا من ثلاث, amolor doroza beggún bon ói zagói tinnán doroza baade. صدقة جارية, foila nombor mazé jari, yani jari táke de endilla ekkán sodka gorí zon. أو ولد صالح, nekkar uggúa duniyair mazé fuain rakí zon. Abu Laháibbár fuain nekkar no accíl. Abu Laháibbár mal sombotti hóraf hamor mazé hóssa goijjé, sodkaye jariya no goré. Allah Rabbul Alamine formaiyé de, Abu Laháibbaye no goré de tolla, itar fuzzí ain, itar de asé mal doulot, itar hamor mazé no aiyé. Añárar fuzzí ain ó, añárar mal sombotti ó Allar hañsé añára faiyum de, ajor faiyum de hoóñtte, torbiyot bála didde óile. ولد صالح, nekkar fuain duniyair mazé rakí zaidde óile, toi baade añáralla fáida óibo de. المال والبنون زينة الحياة الدنيا, mal sombotti ín duniyair bicí cúndoijjo, duniyair zinot, mal sombotti fuzzí ain. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Amol sirif uán baki tákibo de ziyán Allar hañsé, Allalla añára goríyum, amole sáleh goríyum. Etolla báiyain ól, Abu Laháibbár mal sombotti zendilla Abu Laháibbár hamor mazé no aiyé, itar fuzzí ain, itar de asé fáida gorí no faré, añárar mal sombotti añáralla fáidat no aibó, zodi añára betailla hóssa gorí didde óile, zodi añára hóraf torbiyot didde óile fuzzí aindóre. سيصلى نارا ذات لهب. Tin nombor ayator mazé Allaye formadde, íte bolki bolki uçíbo de endilla oinor mazé foribó, kiyamotor moidanor mazé. Ítalla fáisala óibo de, bolki bolki uçíbo de endilla jahannamor oinor mazé Allah Rabbul Alamin Abu Laháibbáre félaibo. وامرأته حمالة الحطب. Abu Laháibbár beçi, Abu Laháibbár bou. Zibá niki girósso báñgoiya, gór girissi báñgoiya. Hodún maiyafuain endilla asé, beçiyain endilla asé de, ítar hotá uitare, uitar hotá ítare, bouwor hotá zamaire, zamair hotá bouwore hoói baade, ulda-fulda hodún hotá lagai di, gór girissé báñgi asé. E Abu Laháibbar beçiya endilla accíl, hammalatal hatab, aag lagane wala. Hammalatal hatab hoóde indon dene wala, yani oin doiya. Dui góror dormiyanor mazé, zamai bouwor dormiyanor mazé oin doiya accíl, dui kobilar dormiyanor mazé oin lagaito, hoijja lagaito, fozzat lagaito, Abu Laháibbar beçi. E Abu Laháibbar beçi fozzat lagai dito etolla Allah Rabbul Alamine formadde, íba yó jahannamor mazé zaibo. Tóile yiánottú añárálla cíkibálla ki asé? Añára zodi duwá maincór dormiyanor mazé sirif hoijja lagai dibálla, óiyan óiyan huzur hotá hoidde óile, añára yó lofzó uánor mazé címa roiyum ziyán Abu Laháibbar beçilla hoiyé, hammalatal hatab, dui zonor dormiyanor mazé fozzat golai don, hoijja golai don, endilla hoijja golai didde óile, añárattú yó de asé jahannamor mazé zola foribó. Tó Allah Rabbul Alamine formadde, "Wamra'atuhu hammalatal hatab", ítar beçi yó, Abu Laháibbar beçi yó jahannamor mazé zolibo de, sirif dui zonor dormiyanor mazé oin zolai dito de, sirif hoijja lagai dito, fozzat lagai dito, tolla ítar beçi yó de asé jahannamor mazé zolibo, "fi jidiha hablum min masad", jahannamor mazé en halotor mazé zolibo de, íbar golar mazé de asé rosi baindá tákibo, rosi baindá tákiyóre fáñcir halotor mazé Abu Laháibbar beçi jahannamor mazé zolibo. Abu Laháibbar beçi Abu Lahábor modot goijjé, manúic ókkolor dormiyanor mazé hoijja fosad golai diyé, etolla ítar beçi yó jahannamor mazé zolibo. E fañssúa ayat Allah Rabbul Alamin yiánor mazé nazil goijjé, yián Suratul Masador mazé boyan goijjé. Íbar muúntu rakíyore hokkán hotá hoiyé, Allar nobir uore zulum óiye de, zulum askaror hotá hoiyé, lekin Allar nobiye dawotor ham stop no gore, Allar nobiye aró barai diyé. E zulum iín fonor bawujudi yó e dawotor zimmadari more donoró diyé. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore zimmadari yián kobul gorí, dini hamor mazé mosruf tákibolla, dawote tabligor hamor mazé goríbolla.